Adda ti tudo, kakabsat ko. Naimas ti mangan manen tattan. Naimas ti agkammet. Kasi pinangkammetyo ti rupak. Ti kayatko nga sidaen tatta ket bukel ti abracadabra in three, in two, in one. Daytoy ti kayatko tatta nga sidaen, kakabsat, bukel ti, ken laukan ti abracadabra. One, two, three. Boom! Daytoy ti isagpaw, kakabsat. Perfect ditoy panawen tay, kakabsat. Naimas nga talaga ti agkammet. Intay agbuton, kakabsat, ta no makapangan met dagiti alaga ti uneg ti buksitko. Tani, aglalagtodan. Daytan, kakabsat, naluknong daytoy bukel tayo ni, unayen. And syempre, sinagpawak ti taba-taba, ta no manayonan na iti taba-taba. Joke lang, kakabsat. Ta no rumaman lang daytoy digo, kakabsat ko. Promise, anak, mangmangan ti taba. Talaga nga haan nga sumrek ti taba-taba kaniak, kakabsat ko. Siguro, napunnonak ngamin ti taba-taban. Adik man amo, talaga ko nga matilmon ti taba-taba, kakabsat. Unay ni. O, mapan tayo amurian daydiay alugbati tayo wenno kubay tayo nga, kabsat. Ta isu ti iluok tayo. Perfect. Nagbanglo nga talaga ti kubay, kakabsat, nga. Maysa nga pebpeboritek daytoy, kakabsat ko, ket nagbanglo. Kang angot ko, kakabsat ko. Kang angot ti kilkilik. Sikay nga, kabsat, favorite nyo man lang ti kubay? Daytoy, kabsat yo, ako talaga nga favorite na. Naimas daytoy nga abrawen, wenno kinnaten, wenno ilaok ti bukbukel. Perfect, daydiay pinablad tayo nga bukel diay. Naimas ti agkammet, tapos ni, tutudo maninen. Kasta nga pinagtutudo, naimas ti agkammet, ken mangan ti bukbukel, kasi kada agigop ti digo. Gapu nga adda awan ti digo tayo, tatta bukel. Kasi daen tayo, kakabsat, bukel. Titiraen daytoy, kabsat yo. Na. Daytoy buok ko na, naggulo. Mandanak man kadagiti bashers ko. Nay po, dagiti ti kakayatan dagiti bashers ko, diay adu ti dillawenda. Ngem addanak lang ditoy uneg ti balay. Isu nga uraynak agsagsagaysayen. Isu nga bay-anyo daytoy buokkon, paunayen. Ti importante, adda malamot. Namurian daytoy kubay tayon, pantay lutunen. Unayen. Nagbanglo. Bawang, sibuyas. Nagbanglo nga, kabsat ko. Wow. Unayen. Wow. Malingasawen nga, kabsat ko, ti angotnan. Ang ating pampasarap na magic, magic. Yes. Inta no mas naimas, ikkan tayo ti paminta. Kabil tayo daytoy kubay tayo, kakabsat. Nagbanglo nga, kabsat ko. Ampay nga naluto ti kubay ket malingasawen. Woo. Ayun. Oh, nayen, nagbaglon, kakabsat, ti sidaek. Sino ti mayat ita nga mapan makipangan nga, kabsat ko? Nag-imas ti sidaen daytoy, kabsat yo. Kitaenyo dayta ni. Wow. Manganen, kakabsat. Nag-imas ti sidaek. Oh, nayen, tamang-tama na eh. Nagpigsa garruod. Agas-asok pay ni, kabsat ko na eh. Unayen. Woo, umay kayon. Dima. Gimas kang, kabsat. Siyempre, the sili tayo. Best friend tayo ata. Ito na, ibus na di sili oil ko. Unayen, gimas. Nga. Bashers ko, ah. Nakalanlanot a ti rupak. Kinanak magsagaysay. Ipasda ka man, ah. Apo kayo, kakabsat ko. Okay lang, basta adda ti makanmo, kabsat, no naragsaknak latta nga ribasda. Ala nga, nag-make up-nak pa lang, kaddaanak met uneg ti balay lang. Nga, kabden. Makapasado, nag-make up nga, kabsat ko. Ganun. Perfect sa gargaruod na panahon. Nagsili tayo pay, ah. Umuy mo tayo di gaplat yom. Sili is life. Tema mo, awan ti bagoong natin, naibus ti bagoong. Nga kasta dita Pilipinas, no maibus ti bagoong mo, mapanka umutang dita karuba, mapanka dumawat, asideg lang ti tiendahan, ditoy gamin, bumiyahenak pay, kakabsat ko, ta nagkarunak ti bagoong. Kaya nga pa na, yung kadaraya. Filipino store. O nga, patis-patis pa. So nga patis-patis pa lang, di kabsat yo. Limang na nga. Bashers ko, pangit ang ulam mo kung naramdaman kaniako. Kaya, I don't care. Basta mablugat ti kabsat yo. Okay yun. Ano na yan? Dagiti supporters talaga ni Probinsiana dita, umaykayon kakabsat, tambangan tayo. Dagita defenders ni Probinsiana. Dagita bashers, saanen ta baka dillawendanto met lang ti sitaek. Pangit ang ulam mo, kunananto met lang. Uray, bakto met lang isuda, kakabsat. Madida kayat, ha? Madida umay mga sanday ti sitak, kakabsat ko, kababain. Nya. Pag dagiti ipapadak nga agsida ti kastoy, ay ket, ha nga kababain ata, ania nga isu met ti kayatda ti kastoy, o. Padak met, o, nga rawet ti bulbulong. Dagiti bashers, mga kabsat, kay po, madida kayat ti bulbulong sikayo, kababain. Baka gamin kua, marugitan di kuada. Pagbagisda, kakabsat. Ngayon, hindi mas ti bulbulong. Ti lubong man dito, mag-arte-arte ka unay. Apo. Mayaman ka tatta, adu ti gatang mo ti karne. Antay ammo ti kua, ti biag, kakabsat ko. Mabalin nga bigla ka nga agbalin nga pobre. O di no choice ka, mangan ka man lang ti gulay, langan ka mangmanganen. Ta awan nga rigatang mo ti karne. Oo. Ketdin. Amen. Ano na?